Ног азы бӕрӕгбӕтты фӕстӕ ковид апарахат кӕнын ма бауадзын. Ахӕм хӕс дзуапдӕттӕг кусджыты размӕ сӕвӕрдта Сергей Меняйло оперативон штабы ӕмбырды. Карантины мадзӕлттӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг нӕ фӕкарздӕр кӕндзысты, фӕлӕ низы ныхмӕ цы мадзӕлтты ххӕстгонд цӕуынц, уыдон дӕр ххӕст кӕнын ӕнӕмӕнг хъӕудзӕн. Дыууӕ къуыримӕ коронавирусимӕ баст уавӕр нӕ аивта. Фӕстаг фондз бонмӕ фӕрынчын 366 адӕймаджы. Медицинон ӕххуысмӕ стационартӕм чи рбацӕуы, уыдоны нымӕц фӕкъаддӕр цыппар ӕнӕхъӕн 60 хай проценты. Рынчындӕтты ковид-пациенттӕн ис 314 уӕгъд бынаты. Къуыримӕ вакцинаци ацыдысты 5409 адӕймаджы. Иммунизаци дӕппӕтӕй ацыдысты 223 000 цӕрӕджы. Афӕдзы кӕронмӕ фыццӕгӕм ӕмӕ цыппӕрӕм поликлиникӕты кусын райдайдзысты ПЦР-лабораторитӕ. Дзуапдӕттӕг министры ныхӕстӕм гӕсгӕ, ног азы рынчындӕттӕ кусдзысты фӕткмӕ гӕсгӕ. Туаггуыры уавӕр дарддӕр дӕр хъӕуы лӕмбынӕгӕй йӕ уавӕрмӕ хъӕудзӕн лӕмбынӕгӕй кӕсын, фӕнысан кодта Сергей Меняйло. Регионы разамонӕг ма ӕрдомдта ковид-пациенттӕн хостӕ лӕвар дӕттыны фӕтк банывыл кӕнын.